Seseorang tidak dikasih tobat illa wa qad ta'adda. Kecuali setelahnya diakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raswati seneng donga ngene. Karena urusane dhuwit. Ruwiyat dan riwayat napa ana sak temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun as'alu nyon ingsun ka ing panjenengan. Ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi? Jiwa saya itu iman biliko ika kelan ketemu jenengan. Ya Allah, berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika klan kodo panjenengan. Nak jenengan ngontok kulo nopo mawon dirido. Watak nak ulan nompo opo jiwa bi atau ika klan peparingi jenengan. Nah itu nak kepen niru kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambil apa saja yang Kau berikan. Nah, kan gak jiwa tenang yuk, bojo ayu, duwe apa? Wah, pokoknya jadi bos. Ini gue mana jadi bos. Orang no saingane, wah, ora karu-karuan ya. Ya, kita wajah dong lagi. Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliqa'ika wa tardo biqada'ika wa taqna'u bi'ata'ika. Ruang riwayat yang hadis sebab tabrani untuk terus jadi nak setiap saat terbukti kalah untuk itu. Wala yu'tihi al-istighfara illa wa qad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa ing wong al-istighfar istighfar illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing disepuro. Ila kota ada kecuali wis nyediakno sapa Allah lalu mariman al-ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggaran Allah kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jaluk sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wae ghafaran dat sing akeh nyepurane. Riwayat yang riwayat nama anda usah dengan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum. Lamun salah sira kabeh tatap lu. Sigo tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit. Umpama kowe salah, nanti tumpukan salammu disusun nganti tok langit. Sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh. Mana Islam sing formalis, sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Tapi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga harus tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah itu kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat wong fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Buktinya wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti do langit, kemudian mereka mau tobat, la tabawahu alaikum, pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti
kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fase, kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementara Rasulullah taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat yang hadis sahih Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa wa ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa apa hu ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa wa ta'adda. Kecuali setelahnya diakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama amang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis halal arsy ana ing sekelilinge aras qabla antuk lako sedurunge itu digawe apa dunya apa dunya bi arbaati alafi amin sedurunge digawe 4000 tahun sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah kowe kan terima SM sebelum Masehi berarti SD sebelum dunia no kan agak tahun kan apa SM, misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi, ya SD ya, sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD, bingung ya. Yang mau coba bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa ini lan sak temne ingsun wa la ghafarun zakine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau so iku dikai harapan. Ana Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok wong fasik gumedine ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa menurut habisi. Enak. Malaikat Israel itu kang nyabu nyawa ngabisine ngenteni perintah ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya saya ulang dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amana lan gelem iman sapa man. Wa amilan lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailami. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qata'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qata'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kena apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, dunyane pangeran mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ono prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, sempoke ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Ya, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat atau kabul itu kasih hasil ditampa. Nah, pokoknya sering dengar sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka farahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebu swarga mewah ngono, hotel mewah biasa, sedino 1 juta, lan swarga selawase terbayari di rosis.
Mau mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu, sing eling HP, eling duit, cukup ngamalem go tuku swarga. Enggak cukup, Dor. Enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Dadi lah iya iku nggo ngrubah rai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya melane kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula yakin, endul yakin, hakul yakin ora ono wong parek pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi. Iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasul misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya. Dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan. Karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat. Berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri, sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ira karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sesidang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku yo nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku yo bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak-anak kiai merengut giat ngira keren. Bapak niku paling ra seneng jenenge merengut. Karena tadi dunia itu segon maksiat, nganti uang maksiat itu golek sen. Saya ini nenggon toat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat itu sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil sen. Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora tok ya. Nabi angger coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya 11:30. Diberi kene jam. Yo. Misalnya 11:30 sebelum zuhur pun atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau kamu nang dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau taruh mau kamu? Bilal kok gak rene. Ya dulu gini ya kefianya karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau dua dok. Ih sholat. Oh, nak wong Yogyo dineng deh. Gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir. No, yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo kuku ya kayak gini. Orang itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue.
Tapi jelas oleh dilawan umat dilawan. Pemimpin kok ngelawan umat dewi malah repot meneh padha dene. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana sabr saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawi ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya do nang salat. Arif Nabi salat. Kalau aja apal tek, arifna ya Bilal bis salat, arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat no tak nang salat, aku istirahat no tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi itu nak salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan disekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan dia tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis shalat. Aku nak salat wae. Mulane darani as-shalat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah salat. Aku ora malah turu kemulan bareng salat. Aduh iso salat. Baru maghrib lagi mangan kulo dan isa. Dadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya, serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan wah. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali gitu kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian wah. Tapi kok wali kok kroni ora sedo wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditompo ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditompo to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditompo? Oh diguyu. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu, napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam, kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat kan. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Melumah turun niku. Madhep langit to cara Jawa. Melumah. Ayo Aisyah. Iku Nabi tetap salat. Sampai jari Aisyah. Nak salat sawe. Sampai aku keturun, ya suruh tenan akhir. Bojo elek ora kok bersolat wis ben ngono to. Ora digo kata tetep kok ofur ya tenang. Terus dari Aisyah kenangane nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak slonjornya meneh iku dari Aisyah. Pas tak slonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundak-jundik. Ketika dislonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qodamahu nganti delamaan itu pecah bengkak.